АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх тахана хӀокху беркате йолчу хенан чохь вай нисдаларна а, вай тахана эр долуш долу дош, хӀун ду хьуна аьлча, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, вай дуьххьарлера паччахь. Иза иштта дуьнен чу ваьлла де лоруш, 70 шо кхачарна. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, дуьххьара вай махкан шен букъа тӀехьа, шен къам тӀехьа а лачкъийна араваьлла йолуш зама, тхо кегий хилла цу хенахь, цу хенахь долуш долу хьал дика мах хадо хуур дац. ТӀаккха хӀинца долуш долу хьоланца и Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуша хӀара мохк а тахана, алхьамдулиллахӀ, маьрша хӀокху охьа а хиъна, бусалба динехь долуш долу хӀума дийца, бусалба дин дийца, бусалба дин хазалла дӀайийца, кегийчу нахана кхетам бала, Ахьмад-Хьаьжас хӀокху махкахь хьегна долуш долу къа, бусалба нах, хӀара нохчийн къам а зуламах, питанах, вайна цу заманахь чубаьржина хилла болуш болу и Делан мостагӀий, и ваххабисташ цкъа а шайгара дика болх хьабаьлла а боцуш болу нахана дуьхьал а хӀоьттина, къонах саг а хилла, майра, уггар луьрачу хенахь, цара зуламаш дечу хенахь, царна юккъе дӀа а хӀоьттина, аша лелош дерг харц ду, аша лелош дерг бусалба динна дуьхьал ду бохуша, кхайкхамаш а беш, шайн дегӀан кхерам а боллушехь, шена юххера накъостий кхалха а кхелхашехь, цхьаъ а, цхьа гӀулч яьккхина, юха а ца йоккхуша, оцу мостагӀашна дуьхьал а леттина, Делан кхеле дӀавирзина ву, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала декъал войла иза, иза а, цуьнца дӀа мел кхелхина болуш болу, хӀара маршо яккха дӀа мел кхелхина болуш болу вай бусалба вежарий, йижарий Дала декъал бойла. Тахана, алхьамдулиллахӀ, хӀара хаза йолчу гӀали беркате хьакхаьчна вай. Тахана массо а меттехь дин хьоьхуш, хазалла даладохкуш маьждигаш, массо а дӀаваханчу меттехь хьуьжарш, миччахь хьо сецчу меттехь, хьо нохчийн махкахь ламазан дӀахӀотта, арахь муьлххачу меттехь дӀахӀотта йиш йолуш, маьждиг доцучу меттехь хьо нисвелча, арахь дӀахӀоьттина, цӀаналла, хазалла, шадолу беркат и Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш хьадогӀуш ду вайна, вай паччахьо, Дала Ӏалаш войла иза, и некъ тӀера цхьа жимма дӀа а ца таьӀаш, и некъ тхуна хьеха а хьоьхуш, муха хила беза а хьоьхуш, динца долуш долу хӀума нисдеш. Оцу балхах тхо хьадахьаш ду, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, хӀокху беркате йолуш долу хенан чохь тхо нисдаларна, оцу Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь къахьега цхьа жиммал тхуна аьтту баьлла а, тхо оцу юкъахь нисделла а Далла хастам беш ду-кх тхо. АллахӀ Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, и санна болуш болу къонахий Дала шортта кхиа бойла-кх вайна.